Ruto, Kawira Mwangaza naruguritie kiama kiawe kia Umoja na Maendeleo Party, UMP, mambura jaria jakarikirite Ntumburi gicigone kia Buuri. Kawira akijukia kanya kau kumeneria bukatha siasa mwanya mwanya baria onekete kworota kuthingatira we kuritwa gitine kia ugavana. Kawira na uchamba naugite kinya werune ati baria bari na njara kiri we kwebirwa gitine akamenyana nabo na gutigira kinya bo bagwita athara ya iti biao, untu bwikiri kathari kinya ni mukuru wawe Murega Baichu. Phineas Imana na gutwambiriria na ijia. Nyuma ya kanyoni muntu ka Boniface Mongera kuuma muciine munene jwa Nairobi, umukunyira ati Kawira Mwangaza no ethire mpala akithengera rutere rwa Ruto. Untu buu nibonekete nindi kwarirua ni mucore wakui muno wa Kawira Mwangaza, niwe wakili Mugambi Manyara. Mkono juu! Mkono juu! Harambee! Akiaria kagita ka kuruguria kiama kia Kawira kia UMP kana Umoja na Maendeleo Party, Mugambi augite narotete Kawira acokete itine kiake kia ungavana, na kethira i kiroto kana ni untu arikitie kwona na wikua, Mugambi Manyara nwenka kumenya uma buntu bu. Kawira, wacha niseme hivi. Mimi niliota juzi wewe umerudi kwa ofisi ya gavana. Na nikiangalia leo, hao watu wamekuja kuidhinisha ya kwamba wako nyuma yako na wanataka uamuzi wao uheshimiwe na kila mtu, hata kotini. Si mnataka namna hiyo? Antuni akie, Kawira Mwangaza nonekete kuria kwanirwa buru niwe kuritwa itine, akiuga kutari na kioto kiathiatirwe kiri untu buu. Tunataka kusimama na haki kwa wanyonge, haki kwa kila mmoja wetu. Hakuna haki ilitendeka Meru. Mwananchi wa Meru alitoka asubuhi, akamchagua kiongozi aliyempenda, na kwa sababu hakuna haki, huyo kiongozi akaondolewa kwa mlango wa nyuma, na wakaingiza wao Bonoko kwa mlango wa nyuma. Kawira akiuga bo ta kiama ba kiama kia UMP batithira bakithikira ki ground, indi bakenda wicionera na metho kunu. Hata kama kusikiza ground ni mzuri, sisi tunataka kutazama. Tunataka kuona. Kuona ni bora kuliko kusikiza. Tunataka kuona barabara zikitengenezwa. Tunataka kuona maji ikifika kwetu manyumbani. Tunataka kuona watoto wetu wakisoma. Tunataka kuona mkulima akiongezewa pesa mfukoni. Tunataka kuona maziwa yetu ikipanda bei. Tunataka kuona hata kama kusikiza ni bora. Ngavana Mutuma M'Ethingia, mukaina nu atiti nyuma kiri muthuro jwa Kawira Mwangaza. Nilimchukua mtu tu, askari wa prison, nikamweka kwa mgongo, nikambeba. Mtu hakujua siasa ni nini, hakutumia shilingi yake moja, hajawahi hudhuria mkutano hata moja. Nikambeba kama naibu kiongozi, lakini mwezi wa kwanza alinibebea kisu kwa mgongo, akamuua mama, akalia kitu changu. Akethira no ari na njara kiri kuritwa itine kwa Kawira Mwangaza, nende menya ati we natumiritie werune, ari mocemania na uwe imwe kwa imwe. Wasaliti wote ambao wametusaliti na mnawajua, tutasimama imara, tuwaondoe wote kwa position zao. Tutawapatia ile inaitwa mwosho mmoja. Kweli ama si kweli? Ni ara ethirite akiongela na kuuga kiama kia UMP ikio kiama kia Meru akibaura kia nindi gukiyika. Ukienda upande wa Ukambani wako na Wiper. Sisi kama Meru leo tumesema tumepata chama chetu na chama ni UMP. Tukiingia kwa meza tunaingia kwa meza sisi wote. Hatutaki kupangwa tena. Antoni Akia, mukuru wa Kawira Mwangaza, nwe muri abaichu. Auite bara bonthe bari na njara kiri kwebelwa itine kwa Kawira Mwangaza, iba ibange nontu bakethira baiberea. Wale ambao walifukuza mama gavana Kawira Mwangaza, kama mnataka nicheze ngita, lazima munionyeshe tutafagilia. Ama namna gani? Hebu weka mkono juu, tufagilie wote, tufagie, tufagie, tufagie wote nyumbani, waende nyumbani. Na nyuma ya kuuma rukethine, Kawira Mwangaza nendete musiasa aki kinya kauini ainako. Ninaomba wasanii wa Kenya mzima, maana sitaweza kuwarudishia hawa makateli kutoka MCA kwenda viongozi ambao tulimenyana nikawashinda, kwenda wajumbe ambao wanaenda kulia Nairobi kwa sababu ya mama. Wasanii wote, niko na zawadi ya 100,000. Yule ambaye atatoa, ataingia studio atoe ngoma safi, na ngoma hii iwe na hii mistari: nikiwa ndani mnalia, nikiwa nje mnalia. Phineas Imana, Weru Wikendi. Nikiwa ndani.